batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tamam guruf bator mazé zedún mufakkirin ókkol asó, moloi ulama ókkol asó, mastor ókkol asó, fura Ruáingga koumor awam ókkol asó, zedún fordanocin maa boinan ókkol asó, beggúnoré añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain ókkol, rifúzir kemfor mazé ettefak, ettehad óibolla bóliyaré dhoóñr ijtema goijjé. Ijtemar mazé kessún ijtemar hál haliyot kessú buzí nofaróde hítara buzíbolla bóliyaré onoráre kessún fekam diya zar, onoráre kessún Ruáingga koumor torfóttun, uggúa Ruáingga báiyor torfóttu kessún hotá hoibólla bóliyaré onoráre sair, onorá amól goríyaré incálla fúniba bóli acá gorír. Ki hotá hoitó saidde hoilé, eçé becá-becí ulama ókkolé becá-becí meénnot goijjé, becá-becí kucíc goríyaré e ijtema uwá goijjé, e miting uwá goijjé. E ijtema ibá gorán mazé ulama keram ókkolé ze tará Allaré dhoóñra, ze tará Allar hókum motabe sole, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torika motabe sole, hítara zibá néki aijja 2016, 17, 18 lóti zibá néki Arkan Rohingya Salvation Army asé, aijja foijjonto Mog Bormar loiyaré zeto dhilla kucíc gorónor asé, e terrorist Mog bagi ókkol loiyaré aijja foijjonto tará lorái jari raikké. Tará ek kodom fissá no mare, ek hañi hoódiba fissá no mariyaré aijja foijjonto tará kucíc gorár mazé asé. Lekin hodún añára Ruáingga koumor bútottun dhoilla bodhoilla kucíc goríyaré kessún militeriré sáat diyé, kessún fathi ókkol, Mog bagi ókkolóre sáat diyé, Mog ókkolóre sáat diyé. Toi Mog ókkolóre sáat donor fúañti fúañti Alla tarálloi razi noó de, tará zan kotól ói giyé goi, duniyattún tará kotól ói giyé goi. Yar age yó becá-becí tará kucíc goijjé, ódode kotól ói giyé goi tará. Toi híyantún ehón zibá néki ijtema óiye Ruáingga rifúzir kemfor mazé, ibár mazé mastor Ayufor awazottún kessú nái, gour gorí fúnilam hotá híin, fura Ruáingga koumoré yó e hotágan fúnai dibolla bóliyaré aññí kucíc gorír. Ettehad óiye de yían bála hotá, lekin hotár foóila cúrut mazé mastor Ayufe hotá hoiyé de híin, híinor mazé ek górottún, ek góror mazé sairgúa guru asé, guru uggúattún hótara biyaram óiye, zettór mazé hótara biyaram óiye, dhaktor aiccé, dhaktor aiyaré zodi dhaktore hoódde hondilla, sairgúa guruttún mazé uggúattu biyaram óiye, ar tinnúa basi asé, ar tinnúa híin basi rakíbolla bóliyaré, zibáttu néki kensar biyaram óiye, zibáttun biyaram óiye, híbaré dabai mariyaré hótom gorí félanan betor bicí, héen hoiyaré íba speed diyé dé híyan mor báiyain beggúne fúinno. Yián héndilla óile, tóile taráttun aijja foijjonto furogram asé dé hondilla, zibá niki añárar Arkan Rohingya Salvation Army asé, añárar ARSAr jamat zibá asé, taráttun ibáre dabai mariyaré hótom gorí felíbolla bóliyaré tará boóut dhílla protokol goijjíl, híinot kamiyab noóiyaré, ehóno ectomar cókol loiyaré, ectomar cókol loiyaré tará aró motton fura koum ettefak óiye bóli hoiyaré, aró motton tará ham íba cúru goríbolla bóliyaré héndilla goríbo fán lager. Kiyólla tarár hotár mazé, foila cúrut mazé hotár, tarár banaiya hotá de hían buzá zar. Lekin Allaye sailé hédayot di fare, Allaye sailé hótat mazé insánoré hótat mazé bodoli fare, insánor zubanoré bodoli fare, insánor diloré bodoli fare. Híba óiye dé la ilaha illallah. Allah subhanahu wa taala tún honó minóto no lage, honó gónda no lage, honó sekeno no lage. Sekenor bútore Allaye bodoli feli fare. Lekin Rohingya koum úñciyar táka foribó, añárar hókkor jamatottúno úñciyar táka foribó. Toi aññí kessún aró hotá hoitó saidde, tará ziín niki añárar hókkor jamatoré fosón nogoré dé manúic asé, naforot goré dé hodún manúic asé, houggúa manúic asé. Héçe bútottún ek lombóror mazé ziín niki siyasi gorér, dec bidecé zaiyaré manúic iín. Toi iíne zodi houggúa maincé íbar fosón nogoré, íbaré fosón nogoríyaré, ziín niki añárar báiyaindóre tará boóut dhílla kucíc gorí saiyé, tokolif di saiyé, zero pointoré mari hótom gorí saiyé, boóut dhílla kucíc goríyaré saiyaré, Bangladecór hókumot oddó loiyaré, terrorist hókumot accíl dé íbar oddó loiyaré. Tará boóut dhílla kucíc ókkol gorí saiyé, lekin taráre Allaye kamiyab nogoré, incáalla zaiyaré muúntuno taráre kamiyab nogoríbo dé hían dahá zar. Toi báiyain ókkol, añára hímmot no harái, añára ettefak ettehátor mazé ziyán así, hé duror mazé táki, añára úñciyar táki, sur tákile girós zodi úñciyar oddó óile sure kessú gorí nofaribó. Toi aññí ela ekkána gorí, mulke Cámor uzu zai, Folostinor uzu zai age. Itará hoitó saádde hondilla 2016-17 ibár mazé Arkan Rohingya Salvation Armye maramari donor zoriya añárattún lak lak manúic ókkol Arkane di dé afoijje, héen hoóito beggúne hotá hían, híanottún tará rasta niyola. Aijja tará OC Samba fino saáde 2012 mazé Arkan Rohingya Salvation Army no accíl, Hafez Ataullah sáfo no accíl. Toi iya kittó maijjé, 1942 mazé kittó maijjé, 94 mazé, 91 mazé tará góllil dé, híya yó, híya ki manúic no mare né? Becá becí manúic ókkolóre dorbodor gorí félaiyé, becá becí manúic ókkolóre zan mari félabaiyé tará yó. Lekin tará fakká yukká hotá hían hoitó saá. Hotá hían hoitó saónor maáni óilde, yáni ARSAr jamaat ibáye, ibár zoriya añárattún dec bicí luksán háiye héen hoitó saáde. Lekin ó hotágan báfi no saádde, ARSAr jamaat ibár uçíbar agottún Mog Bormar pelanoré ót faiyaré ARSAr jamaat ibáre tulí diyé dé, Mog Bormaye sák goríyaré fura Ruáingga Arkanor mazé Mondu, Busidon, Rasidon, Cotto, Manfara, Fattorkilla, Aikkab, zedún elaka ókkol asé, hían héçiyar musolmanoré ek dinor mazé, ek thaimor mazé tará Bormar hókumot loiyaré, Mog loiyaré, miyaiyaré, hótom gorí felibó dé héndilla pelain ókkol ín ót faiyaré, zibá niki añárar ARSAr jamaat asé, ibá añárar koumoré dé fúrai félaibo hoiyaré ARSAr jamaat ibáre bicí bicí bála bála manúic ókkolé, ulamaye keram ókkolé, ulamaye din ókkolé báfi sinti saiyaré ibáre tará héçe kaim goijjé. Toi ARSAr jamaat ibá zonor duara faida óiye dé híyanor mazé tará no báfer, luksán óiye dé híyan bicí, beca bicí dahái de koumoré. Kiyólla yián hoitó saidde, tará luksán nan dahái de, faida óiye dé híyan dahá no de. Rohingya koumor namoré joçottún tará hári félaiyaré gañt gorí meçir mazé dofón gorí félaiyé dé, aijja ARSAr jamaat ibáye Rohingyar namoré rucón gorí tuli ainné. Aijja fura Rohingyar 22 sal óti, dhulonor 22 sal óti bura foijjonto, bura lóti dhulonor 22 sal foijjonto nam yián fura duniyar mazé sáflai ói giyé goi. Toi ei ARSAr jamaat ibár duara faida óiye dé híyan dahái de onorar uwa. Toi ICJ court, ICC court zedún asé fura duniya, Europe óiti, Asia óiti zedún, ASEAN óiti zedún manúic ókkol asé beggúnor hane hane fura duniyar mazé fúni giyé goi. Rohingya koum ibáre endilla gorí zulum gorédde ennan. Te híyanoré bad di ela añára arekkán hotá zai, ela Folostinor mabelar mazé zai. Folostinor mazé zibá niki Hamas bóli hoiyaré eggúa Gazzar mazé jamaat accíl, jamaat ibáye Israiloré etodin foijjonto no mare, zetodin niki ARSA giya Mosjidul Aksar bútore zaiyaré Israil ókkole cukkurbare Idor mazé beca beci manúic ókkol cóhid gorí félaiyé dé, héndilla thaimor mazé ARSAr jamaat, zibá niki Hamas bóli hoi asé jamaat ibá, ítara Israiloré attack no goré. Atikka eggúa héndilla no hoi no buliyaré bambújja thaimor mazé tará ei Israilor mazé beca beci saruk ókkol maijjé. Mariyaré 1000, 2000, cót 200 manúic ókkoloré zan fúrai félaiyé. Yiánor mazé Amerika, ziín niki Israil óiti oinno dórmo ókkol asé, ítara gom gorí guccá óiyaré aijja foijjonto Folostinor Hamasore zetorilla gorí farer, héndilla gorí aré tará marer. Héçe bútore marer de marer, Allar rahámot loiyaré oinno oinno dhákor jiran ókkol, dec ókkole tará kessú Hamasolla bóli kessú tíaiyé, oinno musolman dec ókkol ziín asé, Allaye za taráre rahám goijjé, tará boóut deri ór Folostinor manúic ókkol zulúm hádde. Aijja dhulonor fuain burá fuain foijjonto aijja boóut bosór ói zargói. E Folostinor mazé maramari soledde, maramari solor hoódde añára fúnir. Añára foijjonto ni fúni aiyédde boóut bosór age lóti. Hétolla hoóidde, eéngoríyaré Folostin, Amerika, fura zetodilla taagotwala dec ókkol asé, beggún miliyaré Folostinor mazé maredde. Folostinore mari, Folostinore horbolda moidan banai félaiyé. Moidan banai félai baade foijjonto, aijja foijjonto uggúa honó uggúa Folostini eén no hoódde, aijja Hamasolla bóli yián óiye dé maabela. Aijja zodi Hamase no maitto bóli añárar decóre aijja dorbedor gorí no félaito, añáráre soitto sán gorí no félaito, añáráre horbolda moidan banai no félaito. Eén uggúa honó uggúa Arob koumottún awas ibá añára no fúni aijja foijjonto. Lekin añára durbol din niki, añárar komzuri iman wala añára Rohingya musolman ókkole, zibá niki 25 Agostor mazé zibá maijjé, ibár mazé hoóde ítara hoóde 30cán gáñthi loi félaiyé bóli hoiyé, 30cán gáñthi maijjé bóli hoiyaré, héndilla goríyaré, giya gorí hoóde añáráre guñça deccán hoóde tobá gorí de félaiyé. Duniyar mazé mujahéd ókkolor felain hoóde hín, muúmen ókkolor felain hoóde hín muúmene buzí fare dé. Ze tará muúmen noóibo, Allar ze tará niki hás bonda ókkol noóibo, itará honódin buzí nofaré. Ze tará taalibi elóm ókkol asé, itaráye buzí fare. Itarar bútottún hodún endilla obus ókkol asé dé ítara honódin buzí nofaré e hotáganoré. Hétolla añárar ziín néki maistor ókkol de tará néki fonná foijjé dé, oinno oinno elóm foijjé, Mogór fonná foijjé, Mog Bormár, añárar tammáingoré añzai felai, tarár tammáin foraiyaré héndilla gorí fonná foraiyé dé, hé ítara aijjó foijjonto buzí nofarér. Toi mor báiyain ókkol, Rohingya koum ókkol, e hotágan aññí onoráre buzá zanír né hoói nofari, zodi buzá nozanír dé óile onorá thani thuni buzíyo. Kiyólla mor báiyain ókkol, endilla zodi ódde óile aijja fura Mog adde Bormá loiyaré kélai kélaiyaré Moge fura Arkanor Mondu Busidong, Rasidong kobza gorí félaiyé. Toi muúntu zaiyaré añára beggúne ekkán hotá hoitám dé hondilla, añára beggúne ekkán hotá hoitám dé hondilla, Bormár loiyaré age añáráttu zita foribó, ziti baade Mogólloi zita foribó. Héen hoitám. Duniyar mazé Mog hoó de íba ehón beggúne hoódde Arkanoré kobza gorí félaiyé, Arkanoré giya gorí félaiyé, háñ, noó de noó ói. Lekin tará zetodilla kobza goríbo goróggoi, añára zodi naraye tokbir diyaré tuwakkoltu alallah hoi, Allar uore tuwakkul goríyaré zodi beggúlun añára hañdé han milaiyaré zodi añára ham gorídde óile Mog hoó de íba Arkanor mazé buraburiye hoófan, taráttu sújjot talat zoó foribó. Ek ottór mazé buraburiye hoóilde e Ruáingar koum iín, e Mog ibáye, Mog adde Bormá iíne, Nafor doijjar mazé sirín masór holla bácafan bácaibó, héen hoitó buraburi ókkolé. Lekin hían añáráre hom umóror bútore hían dahái loiya. Lekin arekkán fisóttu ze eré hotá hoiyé dé hondilla murobbi ókkolé, buraburi ókkolé, Mog hoó de íbaye Arkanor zobinor mazé zaga nafai, honó decór mazé zaga nafai, tará hoóde sújjot tolat zaibogói. Tará sújjot tolat zaibogói. Yíayo incáallah añára zodi ettefak, ettehad óiye dé óile, lilla billa zodi añára ettefak óiye dé óile, añárar háñssire añára zodi mithaiyaré zodi añárar dilor mazé añára beggúne koum uggúa de hían, dórmo uggúa de hían, noré biccác gorí, Allar uore ekin gorí ar zodi añára muúmikká zaidde óile, incáallah biiznillah hom thaimor mazé Arkan añárar átor mazé, musolmanor átor mazé aái zaibogói. Toi aññí arekkán hotá hoitó sair, gour goríyaré onoráre ekkán hotá hoibólla sair. Kiyólla ehón jozbadi gorí hotá hoibar thaim íba nái. Kiyólla añárar zeto jozbadi goré eto koum giya ói zagói. Koum héto niroc ói zagói. Hénnanolla bóli añárattún ze honó surotor mazé, ze honó surotor mazé añárattún muúmikká zaat táka foribó, ek amiror matahátor mazé óiyaré, RSO zagar mazé RSO tók, RF or zagar mazé RF tók, Islami Mahazor zagar mazé Islami Mahaz tók. Zetodilla fathi ókkol asé, beggún fathi tók, forók noforé. Lekin ehónor thaimor mazé amir uggúare añára sáñt diyé zaidde hoiyaré zodi añára sáñt didde óile añára kamiyabit foóñsiyum, noóile añára zeén niki Mog bagirá adde, Mog terrorist ókkolóre, Mog cúor ókkolóre, Bormar terrorist gobormentoré sáñt diyaré zendilla gorí añára hozar mora moijjí, yíayo zodi añára ek ek zone zodi ek ek fathi loiyaré, fathi híbar nizoré nize héfazot goríbolla zoódde óile beggúlun hozar mora moribá. Kiyólla ek hotár mazé aiyaré, ekkán platformor mazé ai, zendilla aiccó héndilla gorí zodi onorá beggúne zodi añárar ARSAr jomat zibá asé, ibáre añára sáñt dibolla zaidde, forottú zaiyaré añára ar motto ettefak óiyum tarár loiyaré. Héen hoiyaré zodi taráre sáñt dibolla zodi zaidde óile, añárár kamiyabi ebbe hañsé. Zodi héndilla zodi noódde óile, añárár kamiyabi bicí duré zaibogói. Ruáingga koum aijja 10-15 lak koum Banglar zobinor uore asé. Iínor hálot hondilla óibo? Zodi itará zodi Arkanor mazé zodi aiyaré Moge zodi tará kuwotoré zoma féledde óile, tará oinno oinno dec loiyaré át goríyaré, hétukkúnor mazé añárattún mockil zaibogói. Arkanoré átot gorí faittí thaim lagi zaibogói. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, ze zettún faro héttún, ze zendilla gorí faro héndilla gorí kucíc goró. Kiyólla añárattú ehón áñcibar ottó nái, añára haindé dé híyan monot gorá foribó áñcibar agottún. Rifúzir kempor mazé don mitingor mazé hodún manúic, hodún manúic áñci fare, áñcibar agottún báiyain ókkol, on añára 2012 mazé, 25 Agostot mazé, 2017 mazé, 2018 mazé, añára haindé dé híyan maa adde baffúa diní zonoré bar gorí ar ainní dé híyan, kessú don sombotti kessú aní nofaré dé híyan, añárar Arkanor zobinor mazé boóut dhílla añárattún don doulot accíl, kessú aní nofaré dé, nizor zannán loi ar añárattún zannán loi aitó dé mockil ói gilgói dé híyan báfa foribó. Allah subhanahu wa taala añára decóttu híjorot goijjí, Allah subhanahu wa taala añáráre nosórot goijjé dé híyan tuáñra, híyan ekkán dhoóñr, dhoóñr Allar rahámot nosórot faiyé dé híyan. Aijja zodi dháke zodi ekkán Bangladec notákito, musolmanor dec notákito, añárar hálot hondilla óito dé híyan Allah becob zane. Baade báiyain ókkol, ziín niki Bangladecór moloi ulama ókkol asó, ziín Bangladecór talibi elóm ókkol asó, ziín niki zuna zuna matáola Bangali báiyain ókkol asó, onoráttu zodi decór, Bangladecór zodi hefazot rakíto mone hoódde óile, Indiyar banaiya Mog bagi, terrorist Mog, iín loiyaré tuáñra ar Banglar zobinor hefazot rakí nofaribá. Itará Bandurbon lóti zeddúr asé, Rangafathi lóti ettún tará beggúlun ek óiyaré tuáñráre hái felaibó. Hétolla ze surote fare hé surote añárar zibá niki hókkor jomaat Arkan Rohingya Self Determination Army asé, ibáre sáñt diyaré onorá, Allaye onoráre Rohingya koumoré dóribo dé híyan dé dóribo. Bangladecór manúic ókkol asé dé ítararé yó Allaye dóribo dé. Hon hotáganolla tuáñra de accíla, e musolman, e Rohingya koum inor uore endilla gorí zulum óiye dé tuáñra gila hoçé? Baforottú duwá zodi tinnúa zodi fua táke dé óile, ar uggúa fuaré bagá hái feledde óile, tinnúa fua zodi góror mazé hamúc tái zargói dé óile, aijja híbaré hái felaiyé, uggúaré híbaré hái felailé, ar eddin fua ar uggúa asé dé híbaré hái felaibó dé híyano báfa foribó. Bangladecór mazé becá becí midiya ókkol, hodún hodún báiyain ókkol, buzónor báiyain ókkole buzí farer. Ehón Bangladecóttuno tarár decór mabela loiyaré tarár gínle tará demak báfi ur gorí nofarer. Lekin baade yó tuáñra azad óiyo, hóraf hókumot ibáttun. Allaye onoráre muúmikká yó héndilla hefazot gorouk. Toi añára fura Rohingya koumor torfóttun, fura Rohingya koume Bangladecór ziín niki hókumot ókkol asé, fafílik ókkol asé, ínolla becá becí dua goré, dec bidecór mazé zedún Rohingya koum ókkol asé beggúlune. Kiyólla Rohingya koum ókkol ze zeçé zaibo zoggói, Bangalar zobin yiánottúne ikká ikká sái félai faijjé dé. Zodi aijja Bangalar zobin noóito bóli, beggúlun fúñço tádde, yá zendilla niki rifúzir kemfor mazé uottú faní uçér, nisottúno faní uçér, uottúno oinor gorom, nisottúno meçir gorom, endilla mazé aijja ho bosór ói giyé goi, 94 mazé rifúzi accíl dé, 91 mazé rifúzi accíl dé, 78 mazé rifúzi accíl dé, inottú Bangalar zobinor mazé táki giyé goi. Iíno zodi, yáyo zodi héndilla onorá zodi sáñt no dódde óile, lázim honókkán decót sáñt táka fore manúic uggúattún. Kiyólla añárar báiyainde zodi Arakan Rohingya Salvation Army, añárar ziín niki dhoilla bodhoilla fathi ókkol asé, itará zodi Mog Bormár loi Allar hókum loi zodi juddo jahad goródde óile, añárattún elac tó faa foribó. Bangalar zobinor mazé aiyáre, zeén niki añárar Rohingya koume sáara faiyé, itaráttún túra múra, eçé honó oinno dec nái, añáráre oinno dece honó oinno zagar mazé eré elac gorí faribó de héndilla zaga honó añárattú nái. Héndilla bóli, onorá ze surote faro, onorá becá becí báfot dóit fare. Lekin muúmikká zaiyaré Bangladecór zobin, Bangladecór ziyán niki zaga asé, yiánor zodi faáradar banaitó mone hoódde óile, añárar Rohingya koumoré onorá Bangla zobinoré zodi héfazot rakitó mone hoódde óile, Bañdorbonar de Rangafatti ziín niki beyufá fahári Mog ókkol asé, tará ze tará adábaci dabi goré, itaráttun, itará hóthat mazé beimani gorí félaibó. Itará minótot mazé tará beimani gorí félaibó onorár loiyaré. Báiyain ókkol, ehón ziín niki Mog bangiye 270 kilo foijjonto, 75 kilo foijjonto zaga elakaré tará kobza gorí félaiyé hoódde. Yiánor mazé, yián bicí dhoóñr hotá noó. Yián bicí dhoóñr hotá noó. Añárattún age ducmon duwá accíl, ehón tará uggúa fúrai félaiyé de, añárálla aró sor, añárálla sor óiye de. Añára híyanor mazé Allar hañsé añára cúkuriya gorí. Kafere kafere tará tará bazabadi diyaré añáráre bol bará diyé de híyan. Allar cúkuriya gorá foribó. Baden ziín niki añárar Arkanor zobinor mazé ehón juddo jahad zehón zibá soler, ibár mazé beggúne sáñt do, ze zettú fare héttu sáñt do. Toi añárar zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander Chief Hafez Ataullah sáb Jununi ibáye leráir Mogór loiyaré leráir elan gorí diyé de yián súñço hotá noó. Onorá hítararé norom bóli nobuzíyo. Onorálla muúmen ókkolólla tará norom de, kafer ókkolólla mozbutottú mozbut kafer ókkolólla. Tará kafer ókkolólla endilla mozbut de, ze tará muúmen ókkolór torfóttu tará, muúmenor muúntu tará norom. Kuffaror muúntu tará beci, beca beci doro mozbut. Allaye taráre aró mozbutottú mozbut gorí dibolla Allattún dua mago. Fañs ottó nuwásor mazé Rohingya koum ókkol, fura duniyar musolmanolla, fura duniyar mazé hondilla hondilla ói zargói, fura duniyar musolmanolla ye dua goró, Bangladecór zobinor musolmanolla ye dua goró. Kiyólla bout dhilla goittó sar, kuffar ókkole gorí nofare fán. Hétolla hoóidde Rohingya koum ókkol uáno báfa foribó de añára zibá niki Háfez Ataullah sáfe gal mari giyói de héen noó, taráre tuáñra eén notháijjo de tará durbol fólla héen notháijjo. Zak tákile bak táke, zakor bútore bak uggúa hámohá táke, zool tákile hámohá bak táke. Hétolla taráre tuáñra durbol notháijjo. Tará tuáñráre barbar hoó zadde, tará héddur gura fuain noó. Ze fuaye niki Mok adde Bormár loiyaré añára lorai goríyum dé hoiyaré jongor elan gorí de félaiyé. Honíkore sára. Ze fuaye niki Mok adde Bormá duwár loiyaré lorai dóribolla bóliyaré Arkanor zobinor mazé aijja ho bosór foijjonto murár bútore uggúa daáñcor hoórani, uggúa mocár hoórani, héçe ki ele giya asé dé né, karun asé dé né, tará keéngorí hár, keéngorí lor. Allaye tarár beggún muháiya gorí dedde noó né. Hétolla hoóidde Ruáingga koum, ze tará niki obus ókkol báiyain ókkol asó, onorá zodi hánnaggane gal mariyaré Ruáingga koume goittó saádde hían, híanoré onorá hótom gorí dibálla kucíc nogoijjó báiyain ókkol. Tuáñra soó, muúmikká zaiyaré, muúmikká zaiyaré keén óde yían soó, hom az hom héddur soó. Zibá niki Arsár jomáate ki gorí faredde, ki gorí nofaredde, tuáñra hían soó. Taráre sáñt di soó. Sáñt di nofaillé hom az hom taráre tuáñra kessún, tuáñra gal óile, zuban óile kontról goró. Báiyain ókkol, eçé kessún mastor báiyain tákibou, kessú mouloi báiyain tákibou, kessún obus báiyain ókkol. Onorá ziyán gorór hían cúndor nogorór. Arekkán hotá hoitó mone hoódde, rifúzir kempór mazé kene kene mozulumor gór ókkol furi zagói. Yián kiyólla fure de, mozulum ókkolore Allaye foijjonton sára de. Mozulum ókkolor sáñte Alla asé bóle hoór. Mozulum ókkolor zodi dua zodi onorár gaa mazé fore de óile zindigir mazé manúic ói nofaribá. Jonnotot zaiba de hían de fisóttu aiyér de. Lekin zindigir mazé duniyar mazé tákiyaré yó tuáñra cánti táki nofaribá. Tuáñrar uore azab aibói aibó. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, ze tará niki uldha sída goittó soór, ze tará au buzí ya nobuzí, hókkoré nahók banaitó soór, nahókkoré hók banaitó soór, hítara Fólostinor maabelagán buzó. Fólostinor yián buzíyaré, tói baade Idris hásil goró. Zodi aijja zodi Fólostinor zagar mazé añárar ki goijjé tará? Bormar hókumot adde Mogé dóriyaré añárar Umbata Sáni adde Thoinor Sáni gór, iínoré fura diyaré dorbodor gorí félaiyé diri. Aijja Fólostinor mazé 50 tala, 60 tala, héndilla héndilla emara ókkol, sák gorí, dhaktarhána ókkol, iskul ókkol, madarasa ókkol, beggún sák gorí tosnos gorí félaiyé. Toi héin, héinottún kessún sebok hásil goró na báiyain. Au sebok hásil goittó mone hoilé bedá hottú sebok hásil goró. Bangladecór mazé accíl de íba honnúa accíl, híbattú zaga hoçé foijjé. Aijja zodi añára zodi nahók ma zodi héndilla gorí dóile añárattú no hoçé za foribó. Yián ba ehé ekkána gorí híyan báfi loi zargói. Aró ekkán báfo, aññí yó ekkale gura accílam. Te ammotto boddo óiyai, boddo óiyaré fura koumolla hotá hoir. Hétolla hoóidde, añár nizor nofsór uzu báfedde óile añára edún perecani koumoré di nofariyum. Kiyólla koumor bútore mozulum manúic ókkol asé, fura Ruáingga de beggún mozulum, mozulume zodi, uggúa mozulume zodi ar uggúa mozulumoré zodi luksán goródde óile báiyain hían honó ki, honíkiye mani noloibó. Honó ekkán héndilla, honó kitabor mazé héndilla mozulumoré mozulume zulum gorón hían nái. Añára ekkán héndilla gorír. E hotágan beggúne gour gorí funiyaré, uitaré itaré ezam nodiyaré, añára yó honó ziín neki dhoilla bodhoilla fathi ókkol asé, ínoré añára enzam nodir. Zaá goijjó ta, onorá zodi bálai goijjó dóile bálai faiba, burai goijjó dóile burai faiba. Sáñza híyan eddin né eddin aibóu aibóu. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, añár hotá onorá buijjó bóli acá gorír. Zodi nobuzódde óile onorá thañi thuni buzíyo. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.